Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte bugün babamın aldığı civcivleri göstereceğiz. İşte 9 tane civcivimiz var ve 5 tanesi tavuk, 4 tanesi de horoz arkadaşlar. Aslında bunların hepsi sanki tavuk gibi gözüküyor. Şöyle göstereyim. Bakın. Çok tatlılar. İsim koysak karışır diye biz de isim koymadık daha. Hepsi birbirinden güzel. Evet, çok güzel. Adlarını isterseniz siz yorumlara yazabilirsiniz yani ama hangisini fark edeceğimi bilmiyorum. İsterseniz 9 tane bir tanesini hepsini koyabilirsiniz 9 ismi. Ben de bunların 10'lara bakarım. Evet, biz kaplamamızın için plastik tabaklarda yanlarını koyduk. Babam dedi ki buraları serpip burada isimler dedi. Suymuş ise böyle bir tane şişede bir balonu falan koyduk. Hepsi birbirinden tatlı. Evet. Daha yeni doğdular. Evet. Evet arkadaşlar, diğer videomuzda görüşürüz. Abone olmayı da unutmayın.